Ccix, akken nuɣal tannumi imsefliden di tedwilt-agi ttmuddun-d iseqsiyen deg wayen i sen-iceɣben ama di ddin neɣ di ddunit. Nesɛa ccix sin iseqsiyen di ddurt iɛeddan, ad nerr fell-asen, sakin ad nebdu ad neṭṭef isawalen n yimsefliden. Naɛam. Ad neṭṭef asiwel amenzu a ccix, Nadia si Bni Dwala, azul fell-am. Allô? Azul a Nadia. Azul fell-awen, salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Xir a ccix. Xir, lɛafiya, xir. Maɛlic de poser des questions générales sur l'islam. Donc, la première question, sur l'ambiguïté des religions. C'est-à-dire, taɣamuḍ i yellan gar ddyanat. C'est-à-dire, si ddin Sidna Ibrahim, ama si Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Alors que les autres religions, elles étaient la base de l'islam, et aussi ils ont déclaré que le dernier prophète, ce sera Muhammad ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Acuɣer ur telli ara une continuité historique? Acuɣer mxalafent? Jusqu'à maintenant, j'ai pas compris, hein. Est-ce que les gens étaient mxalafent? Parce que l'anbiya, je ne vois pas qu'il y a une différence gar-asen, hein. C'est-à-dire un conflit gar-asen. La deuxième question, acuɣer i neqqar, quand quelqu'un il a choisi une religion, par exemple quelqu'un chrétien, juif, neqqar-as kafir. Alors que il est croyant au bon Dieu. Nekkni kafir d win yettamnen s Rebbi subḥanu, yettamnen akk zik s la pierre, neɣ le soleil, neɣ, je sais pas pourquoi on lui dit que kafir, alors que le christianisme, il existait avant l'islam, hein. La troisième question, et ça veut dire que c'est une question qui concerne de tout le monde, c'est la diffusion du christianisme en Kabylie, surtout en Kabylie, sur la grande Kabylie et la petite Kabylie, malgré il y a plein de mosquées, des écoles coraniques, des musées, des livres islamiques, même numériques. Acuɣer tella la diffusion, la diffusion-agi, c'est une diffusion affreuse et terrifiée, alors qu'à l'époque française, ils ont essayé de tuer cette religion, ils n'ont pas pu, même après l'époque française, il y a le christianisme où il y a les pères blancs et les sœurs blanches. Mais sur la diffusion, elle est presque 60 %, on doit dire que presque 60 %. Et merci, ça. Tanemmirt-inem. Voilà, ok. Nesɛa asiwel nniḍen, Radia si Tizi Wezzu. Radia. Allô, axir fell-awen. Azul a Radia. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef temsirt-agi i ɣ-d-txedmem. Acu aɣilif? Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef tẓallit mi ma tili lɛada ccehriya, nekk teṭṭef-iyi tmenyat. Nekk teqqar-iyi-d yemma tfut-ik tẓallit ay amẓallu, tenna-yi-d ad tẓalleḍ nnawafil, ih, mi bac ad txellṣeḍ ayen iɛeddan, d lekdeb. U yerna mi ara nẓall akken la retard-nni, est-ce que yeǧuz ad ẓalleɣ, par exemple, ṣṣbeḥ, ṭṭuhr, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, neɣ ḍḍuhr akked ḍḍuhr, lɛaṣer akked lɛaṣer? Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt, ṣṣalat yir-it, ncallah. Tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen, Nadir. Asiwel seg At Jennad, azul. Azul. Azul a gma. Ad steqsiɣ, tura, sulus lleyl, ṣṣalat-nni sulus lleyl. Naɛam. Acḥal i yezmer lweqt? Aha, d'accord. Tanemmirt-inek a gma, tanemmirt. Ṣaḥit, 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 ṣaḥit. Nesɛa asiwel nniḍen. Allô? Allô, axir fell-awen. Axir. Ad steqsiɣ ccix ma ulac aɣilif. Ulac uɣilif a weltma. Allô? Atan yid-m ccix. Bon, sɛiɣ asteqsi-inu, lliɣ ssneɣ yiwen. Après, ccɣel ur nemsefham ara. Tura mi yeẓra fiançailles, à chaque fois yettwekkil-iyi-d Rebbi. Acu ad d-tiniḍ deg wayen atan dagi? Voilà, ṣaḥit. Tanemmirt a weltma. Ad tesɛuḍ tiririt. Asiwel nniḍen, Maǧid. Axir fell-awen. Azul a Maǧid. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef l'émission-agi, nesfaydi seg-s aṭas n lecɣal di ddin-nneɣ, lḥemdulillah. Tura bɣiɣ ad poser la question kan ɣef urgaz zeɛma di yemma, aṭas ur yettẓalla ara, aṭas tettess. On se yessuɛday ara s ufus. Dès que ass-nni, akken ay yuɣal le christianisme, je rejoins la question-nni i d-tpoza dinna teqcict-nni, Nekk la Kabylie, aṭas i ttɣaḍen des chrétiens, je ne sais pas. Akken ay yuɣal d chrétien, d lmurtad, ur ilaq ara ad nruḥ ɣer temṭelt-is, ur ilaq ara ad t-nessalui, ur ilaq ara ad t-naseb, ur ilaq ara. C'est déjà uqbel, mačči d ineslem. Ama pour moi, un musulman, c'est celui qui prie, c'est celui win yettẓallan, win ixeddmen xemsa, nekkni d inselmen par coutume, par pièce d'identité. Nufa-d dans l'Algérie d inselmen. Nous sommes loin, mačči d l'islam. Donc, si zik wagi, mais dès qu'il devient chrétien, dayen, am akken i zik-nni, il était acek-it, mais dès qu'il yuɣal chrétien, ça y est, c'est un sauvage. Tura bɣiɣ, yeɛni, ad iḥeqq mliḥ Ccix Ɛebderreḥman. Lmurtad-agi, voilà, déjà, pourquoi on l'appelle lmurtad? Comment un musulman, comment on doit se comporter devant lmurtad-agi? Est-ce qu'il ilaq ma yemmut ad iruḥ ɣur-s? Est-ce qu'il ilaq ma yemmuger-it-id ad s-yini lxir? Est-ce qu'il ilaq, voilà, le comportement d'un musulman, wigi yettuɣalen d chrétiens en Kabylie. Ilaq comment le musulman doit se comporter akked-s. Tanemmirt-inek a gma. Ad tesɛuḍ tiririt, ncallah. Tanemmirt. Ccix, ad nebdu tiririt ɣef iseqsiyen, ad nezwar si sin i d-yeggran di ddurt iɛeddan. Mazal ccix asiwel nniḍen. Malika? Azul a Malika. Ulac uɣilif. Tanemmirt-inem. Bɣiɣ ad poser la question i ccix, bɣiɣ ad s-iniɣ ɣef yidrimen i ttaken di tmeẓrit, ccɣel ma ruḥen ad d-xeḍben taqcict, mbeɛd ass-nni ccɣel dayen ur teqbil, ur s-ttefkan ara imawlan-nni, ugin imawlan-nni. Est-ce que idrimen-nni ad sen-ddan neɣ ad tṣeddaq neɣ, bɣiɣ ad d-iǧaweb ɣef wannect-agi. Rnu, semmeḥ-iyi ma ur cawin, annect-agi yekka-d seg d imawlan tin i yugin. Mačči d wigad-nni d-yuɣalen ara. Ɣef idrimen n tmeẓrit i bɣiɣ. Ṣaḥit, ad ken-iɛin Ṛebbi. Ulac uɣilif. Tanemmirt-inem. Ḥǧila? Allo, ṣbaḥ lxir. Allo, ṣbaḥ lxir. Azul a Ḥǧila. Azul fell-am, ça va? Labas, lḥemdullah. Tesɛiḍ aseqsi? Sɛiɣ aseqsi ad s-n-fkeɣ i ccix, ma ulac uɣilif. Aseqsi amenzu, tella weltma tamecṭuḥt txeddem zzit n ticcert i uqerruy-ines, tebɣa ad tẓall. Est-ce que ma tessired aqerruy-is akken ad tẓall, neɣ normal tezmer ad tẓall normal? Aseqsi wis sin, ma bɣiɣ ad ẓreɣ, ma nessired akken ad neẓẓall, ticki ma sɛeddaɣ ifassen-inu deg ucebbub-inu, ttuɣalen nnḍen ar waman-nni, est-ce que maɛlic neɣ ilaq ad beddeɣ aman, xaṭer mi d-qqaren ilaq aman ad izdig. La, ad tesleḍ i tiririt a weltma. Nesɛa asiwel nniḍen. Alo, axir fell-awen. Ḥsen, azul fell-ak a Ḥsen. Axir fell-awen. Azul. Kien sɛiɣ yiwen ssual. Kien xeṭbeɣ yiwet teqcict. Mbeɛd trois fois truḥeɣ ɣur-sen s axxam. Mbeɛd dik tura, nniya-inu ur teṣfa ara, bɣiɣ ad ḥebseɣ. Mbeɛd sɛiɣ problème i teqcict, chaque fois tettru, chaque fois ça va pas, garanti yemma. Yemma tenna-k ma tḥebseḍ i kullec, ixef ad d-tuɣal ara s axxam. Ad tebɣa, xi leɛna-k, sefhem-iyi kan cwiya, nekk ad ḥebseɣ. Tanemmirt-inek. Alo. Alo, azul a Ǧiga. Axir fell-awen. Axir. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-in-steqsiɣ ɣef urgaz-iw. I lǧameɛ yettẓalla normal. Ma deg uxxam ur yettẓalla ara, ur yezmir ara. Akka? Ṣaḥ, ṣaḥit. Alo? Alo? Azul fell-awen, xir fell-awen. Niɣ? Anɛam, a weltma. Zemreɣ ad hedreɣ berra usawaḍ i ccix neɣ? Atan. Tesɛiḍ iseqsiyen a weltma? A ccix, nebdu ad nerr ɣef tririt iseqsiyen, ad nuɣal alamma d sin-nni imezwura, a ccix, wid n ddurt iɛeddan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Akken ṣṣeḥ neǧǧa-d kra n yiseqsiyen, weltma-tneɣ tehder-d, yeɛni llan tlata n yiseqsiyen ma yella cfiɣ. Amezwaru, tehder-d ɣef rruqya ccerɛiyya. Ma yella tella umi neqqar, yeɛni, ruqya-agi ǧamaɛiyya, ad tt-id-tjemɛeḍ akk ɣef tikkelt, ad tent-teɣreḍ. Tagi tamezwarut yuɣal wagi d, nezmer ad nini d le commerce en quelque sorte. Pourquoi ? Parce que ila amer i yella lḥadit annect-agi, ad d-tjemɛeḍ 10, balak yiwen yesɛa aṭṭan, balak yiwen yesɛa un autre problème, balak yiwen c'est psychique, balak yiwen d lḥaǧa i yesɛan lɛalaqa akked ṭṭeb, yeɛni d umejjay, ad iruḥ, yeɛni, ar ṭṭbib. Tejmeɛḍ akk akkenni, ula win ur yehliken ad yuɣal yehlek. Tamezwarut tagi ur yelli ara annect-agi di ccreɛ. Yella ad tesleḍ i yiwen, yella tagi bac ad naweḍ din ur yeǧuz ara tura, bla ma nenna-d akka ad d-nini ulac ddalil fell-as annect-agi. Ulaḥ d lḥadit. Axaṭer tagi aseqsi-ines nenna-d est-ce que yella lḥadit ɣef annect-agi, ulaḥ d lḥadit annect-agi. Nnbi ucbiḥ yella ixeddem akkagi cwiya Lqur'an ɣef arrac imecṭaḥ am Lḥasan u Lḥusayn, ad ten-iṭṭef, ad sen-yini: أعيذكما بكلمات الله التامة. S wawal n Ṛebbi sebḥanu, s ṣṣifat n Ṛebbi sebḥanu, من كل ما يؤذيكما، من كل شيطان، ومن كل عين، yeɛni d ddeɛwat akka, d ddeɛwat s laḥadit, s ṣṣifat n Ṛebbi sebḥanu. Akka i yella. Idan, normalement, d'abord, ilaq yiwen ad iwali lɛebd iman-is, ad s-isel, ad iwali, mbeɛd ma yella ilaq ad s-iɣer cwiya Lqur'an Lkarim, neɣ ad s-d-iqi cwiya n waman, ad sen-id-yefk, ad iruḥ. Atan acu yellan. Terna tenna-d merra merra ula ma ruḥeɣ, ad k-d-yini yella ssiḥr, ssiḥr lqadim kada, wagi ur yelli ara annect-agi di ddin-nneɣ. Ula ḥedd la spécifique, yeɛni, lumuṛ-agi, yella ssiḥr, nenna-d ɛiddat merrat, yella medkur i Lqur'an Lkarim, ula di ddiyanat nniḍen yella, yella di zzman Sidna Musa ɛalayhi ssalam, llan ssaḥara, walakin Ṛebbi sebḥanu yeqqar-d annect-agi ur ṭurun ara, ur ṭurun ara, s lidn n Ṛebbi sebḥanu, ur ṭurun ara, ulac aqdim, ulac ajdid, ulac wagi d ayen ikeččem yiwen di lɣib. U Ṛebbi sebḥanu yenha, yenha, yenna-yaɣ-d ur keččmem ara di ɛalem lɣib-agi, axaṭer d ayen yeffren, d ayen ad namen s yes, walakin ur nkeččem ara deg-s, am ṛṛuḥ, am lmut, am Ṛebbi amek iga, am tigad-agi d lɣib, d lɣib, u nekkni nenna-d ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب. Nekkni d widak yumnen s wayen ur nettwali ara, kra n temsal, wagi lɛaqida d liman-nneɣ, ur nettekcam ara aṭas allaɣ-nneɣ di temsal-agi. Wagi, bɣiɣ ad s-d-iniɣ, donc, wagi yella kada, kada, ttefṣil-agi lkulli di ssiḥr ur yelli ara. Weltma-tneɣ Ǧamila tani deg At Wasif, tehder-d, tenna-d, yeɛni, twala di lmanam, di tergit, ka'annama, yeɛni, amek i qqaren tura, aqjun, ɛafi Rebbi, yeɛni, lumuṛ-agi kulli, iwala belli, yeɛni, yerra-d, mbeɛd yuɣal yečča-ten. Tenna-d acu lmeɛna-ines tamezwarut, nekkni nenna-d, nekkni ur nelli ara, yeɛni, mačči d lḥiṣa anda ad d-nefsir leḥlam. Tis snat, nenna-d aṭas iberdan belli lɛulama ttafqen belli kayen ad twaliḍ di tergit, mačči lmeɛna-ines d win ad txedmeḍ, neɣ ilaq ad txedmeḍ. Non, ulac lwaǧeb neɣ lḥaram di tergit. Ula ma yella lḥaǧa yelhan neɣ lḥaǧa n dir. Yiwen ad yessaram kan daymen ad tt-isuffeɣ Rebbi ɛla xir. Walakin akka, wagi yella lḥadit fell-as. Akka swaswa i d-yusa, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen ma yefk lhadiya, cadeau, tunṭict, ur ilaq ad yuɣal ar deffir. Wala rubbama wagi lmeɛna-ines, wala rubbama, parce que wagi lḥadit yella, yenna-d am, yeɛni, am lkelb yataqayya thumma yurja qay'ah. Win ay yuɣalen ar deffir ma yefk akadut i lɛebd, ur ilaq ara. Atan acu d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, balak d wagi d lmeɛna-ines, wallahu aɛlam. Tenna-d tani daymen targit, yeɛni, ttwaliɣ kra izerman, ttwaliɣ azrem ameqqran, kada, wagi min cciṭan. Ayɣer? Axaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwwas yusa-d yiwen ar ɣur-s, yenna-as: aql-a ttwaliɣ, a Nnbi, ttwaliɣ ɣliɣ-d seg, yeɛni, seg udrar, ugiɣ ad d-awḍeɣ lqaɛa, ad ttṛaǧuɣ arma d-awḍeɣ ur tt-ssufriɣ. Wagi, mi yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: إنه من الشيطان ولا يؤذيك. Ur k-iṭurru ara. Wagi d cciṭan, ur k-iṭurru ara. Idan, ulac acu fell-as, weltma-tneɣ, d ayen, yeɛni, am yeqqar kagi tura, mačči même pas d-teḥku, axaṭer ur tt-iṭurru ara, ulac acu i teḍra, testeɣfer Rebbi, u yelha ad d-yini yiwen: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم deg yiḍ, ad iruḥ, ncallah, annect-agi. Ncallah. Nuɣal ar iseqsiyen n tedwilt n wass-agi-nni, a Ccix, Nadia, ara ɣ-d-isawlen ɣef wayen yeɛnan ddin n Lislam, nek amcubbak gar ddyanat akk nniḍen, si Sidna Ibrahim alamma d Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Tura, acu nezmer ad d-nini ɣef umezruy, yeɛni ttarix n ddyanat? Neẓra, ṣṣeḥ, ddyanat, anda i d-bdant, nebda-tt-id seg wasmi d-ixleq Ṛebbi subḥanahu Adam ɛalayhi ssalam. Asmi t-id-ixleq, yenna-yas: يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Yenna-yas: يا آدم لا تقرب هذه الشجرة. Yebda-s yettak lawamir. Lawamir n Ṛebbi subḥanahu, neɣ nnawahi, yenna-yas: لا تأكل, ur tett ara, kcem, zweǧ, ad s-yettak umi neqqar abrid, ad s-d-yettwali abrid, ṣṣiraṭ lmustaqim, amek ay yebdu. Sidna Adem ɛalayhi ssalam, amek neẓra, ur s-d-yefki ara rrisala-agi meqqret kada Ṛebbi subḥanahu, afagi imusnawen qqaren-d d nnabi, d nnabi. Asmi ikemmel cwiya wussan, iceggeɛ-d Ṛebbi subḥanahu Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. C'est le grand prophète, le premier prophète, c'est Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Ass-nni, winna yewwi-as-d liman. Ɣer xaṭer di lweqt-is, yebda ad yetteffeɣ umi neqqar ccirk, bdan medden ad tteffɣen, yeɛni s liman n Ṛebbi subḥanahu, voilà, uɣalen ɛebden iẓra. Ɣef wannect-agi, iceggeɛ-d Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, yedɛa-ten, d'ailleurs, aṭas, فلبث فيهم ألف سنة إلا 50, yeqqim akked-sen 950 sna. 9 leqrun u 50 sna. Yeqqim ad ten-idɛu, yeqqar-asen: إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Yiwet laya, yiwet nniḍen yeqqar-asen: ugadeɣ fell-awen ass aneggaru, إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Yiwen n wass anda Ṛebbi subḥanahu ad d-yejmeɛ taxelqit. Donc, yebda s wannect-nni, nezmer ad nini Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Tekfa ddiyana, yeɛni tekfa Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Netta i d aneggaru, d aneggaru i d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanahu. Ama ma yella nwali, tenna-d d atmaten, oui, d atmaten, u Ṛebbi subḥanahu deg yiwen n lḥadit, yenna-yas-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lanbiya irkelli merra d atmaten gar-asen, baba-tsen yiwen, wa huwa Sidna Adem ɛalayhi ssalam. Irkel lanbiya ur xtalfen ara. U d'ailleurs, asmi xtalfen, ad nwali d lɛibad i yettxtalfen. U Ṛebbi yeqqar-d, ma d-iceggeɛ, yeɛni, tamusni, ini-k ad bdun ad xtalfen. Ɣef ayɣer? Axaṭer tamusni, ad sen-yini Ṛebbi mačči akka. Acu akka, tɣelḍem, uɣalem-d ar da. Donc, d imdanen ay yextalfen, mačči d ddyanat. Mačči d ddyanat. Ɣef wannect-agi, asmi xtalfen Iwdayen akked Imasiḥiyen ɣef Sidna Ibrahim. Ɣef ayɣer? Axaṭer netta d talemmast n lanbiya, les prophètes, c'est le milieu et c'est le père des prophètes, أبو الأنبياء, Sidna Ibrahim Lxalil. Asmi t-id-iceggeɛ Ṛebbi, kul yiwen yebɣa ad s-yini wagi, c'est un juif. Lyahud qqaren-as Ibrahim, bɣan ad t-awin ar ɣur-sen. U imasiḥiyen qqaren-as wagi d baba n Ali Ɛimran, netta i d jedda ameqqran n Sidna Ɛisa, s yemma-s ṭebɛan, axaṭer ur yesɛi ara baba-s, s yemma-s Meryem ɛalayha ssalam, Banu Isṛayil. Yenna-yasen, nnan-as Nnaṣara, wagi d aneṣrani. Ṛebbi iǧaweb-iten-id: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. Ḥanifen, ar imusnawen justement, d yiwen iɛebbden kan Ṛebbi, ur iɛebbden ara iẓra, d win yeɛni yettuɣalen ar Ṛebbi, ça veut dire yella d lmumen. Surtout d'ailleurs, kalimat Islam-agi, Sidna Ibrahim, semma Ṛebbi muslimen, Sidna Nuḥ muslimen, ula Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, ad twaliḍ axir mi sen-yenna muslimen, muslimin. Mi sen-yenna, yeɛni, وإذ قال عيسى للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Yeɛni, nnan-as cehden belli d inselmen. Donc, d'abord, la religion d yiwet, ddin d yiwen. Afagi qqaren-as ttawḥid, le monothéisme, yeɛni yiwen n Ṛebbi iɛebbden irkelli ddyanat. Idan, la question-agi, la première, ayen icudden d wa d lmeɛna-ines. Question n lanbiya, wa yettأكد, wa il confirme, il confirme, yettwekkid, yettأكد, yeqqar-d ayen i d-yenna win iɛeddan. Wa yettbeccir-d, yeqqar-d atan ad d-iceggeɛ Ṛebbi yiwen nniḍen ad ikemmel ɣef ubrid-agi. Asmi i seqsan Nnbi ucbiḥ, nnan-as: keččini par rapport aux autres, acu-k? Yenna-yas: أنا والأنبياء مثل بناء, am uxxam. Yenna-yasen: كل نبي يضع لبنة. Kul nnbi yettarra yiwet teḥjurt akkagi, ad t-ibennu, ama d yiwen n parpaing neɣ yiwet teḥjurt akka. Yenna-yas: kul nnbi arami yekfa lbina. Yenna-yas: آخر لبنة، أنا آخر لبنة. Nekkini d taneggarut-nni. Donc d akemmel i ikemmel. U d'ailleurs, yella lḥadit waḍeḥ i d-iqqaren: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ça veut dire llan laxlaq, tella lɛibada, yella liman, nekkini usiɣ-d ukan ad kemmleɣ ayen ineqsen. Acu tuɣal daɣen tenna-k, acuɣer i neqqar yiwen ma yuɣal d amasiḥi neɣ d ayahudi, neqqar-as lkafir? Tamezwarut, Ṛebbi sebḥanu di tektabt-is, akka, yegzem ṣṣeḥ i yimdanen, wagi d Ṛebbi sebḥanu, ma iwajeh lxiṭab, mara, mara, يا أيها الذين آمنوا, wagi ma yili umnen s Ṛebbi, umnen s laxert, umnen s tgejda n liman, xaṭer liman yesɛa tigejda, yesɛa les piliers. Wagi d lmumen, atan Ṛebbi ifeṣṣel-it yes. Ifeṣṣel-it wid ikefren, am igaden ijehlen n Qurayc, iqqar-asen, tenzel-d ula surat Lkafirun, يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون, surat Lkafirun, isubb-itt-id Ṛebbi sebḥanu, wigad-nni llan ur sɛan ara taktabt. Walakin wigad yesɛan taktabt, yeqqar-asen, يا أهل الكتاب. Ṛebbi yefka-yasen azal, azal i ilaqen. C'est vrai, yella acu ibeddlen, yella acu ibeddlen. Walakin Ṛebbi احترمهم. Ula aṭas imusnawen, mi d-ssufɣen kra n tektabin, ketben, yeɛni daxel, matalan, ayen icudden gar inselmen, uged anwi i d-nnan, uged أهل الكتاب, uged أصحاب les gens du livre, la plupart ur qqaren ara lkafir akka mubacaratan. Ɣef axaṭer ula d Ṛebbi sebḥanu yeqqar-asen, يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم، يا أهل الكتاب, a widak yesɛan taktabt, ɣef acu i d-inzel Ṛebbi taktabt, ha? تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم أن لا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Ula d Ṛebbi isawal-asen a widak yesɛan taktabt, a widak yesɛan Tawrat, a widak yesɛan Linǧil. Ula Tawrat u Linǧil, ma yella ttwabeddel daxel, aṭas n lumuṛ i d-iqqimen. Iqqim-d belli Ṛebbi yella, Ṛebbi i d-ixelqen kulci, le Seigneur créateur. Ad truḥeḍ ɣer la Bible, ad tafeḍ le Seigneur créateur. Ad truḥeḍ, par exemple, ar tektabin-agi, ad tafeḍ l'anbiya, akkagi swaswa, ont été cités les prophètes. Donc, llan, umi neqqar liman bil anbiya wa rusul. Yella kadalika taggara, umi neqqar l'axira. Yella dans les livres-agi, le paradis et l'enfer, lǧenna wa nnar. F annect-agi, ma yella ad d-hedder yal tumat-nneɣ ɣef tektabt n Lqur'an, nnesxa, Ṛebbi sebḥanu isawal-asen, يا أهل الكتاب. Walakin acu i d-yeqqar Ṛebbi? Yeqqar-d ayen i s-terram i Ṛebbi mmi-s. Ayen i d-teqqarem tlata n Ṛebbiyat i yellan, atan Ṛebbi i rectifie, ad sen-iqqar, akken i kunwi tesɛam taktabt, ayen i d-terram lumuṛ-agi. Ṛebbi, ما ينبغي له أن يكون له ولد. وقالوا, nnan-d awal ur yelhan ara ɣef Ṛebbi sebḥanu, تكاد السماوات والأرض يتفطرن, ad temger ddunit ɣef wawal-agi d-tennam, ɣef win i ken-id-ixelqen. Mara mara xas, twalam anni asmi d-ixleq Ṛebbi wagi, d mmi-s, twalam, tcehdem, yeɛni, tawid des preuves, des preuves, yeɛni, amek i xas, logique, c'est des preuves, yeɛni, l'adilla, ɣef annect-agi, nnan-as, ma la tennam-d akka ɣef Ṛebbi, aql-iken ad tkefrem s Ṛebbi, walakin ma sen-d-isiwel, isawal-asen, يا أهل الكتاب. Walakin ma yehder ɣef temsalin-agi, yeqqar-d, ṭabɛan, yeqqar-d, tkefrem axaṭer terram i Ṛebbi mmi-s. Tkefrem axaṭer tennam-d Ṛebbi tlata. Wagi, c'est tout à fait logique. Ilaq ad d-yini yiwen ɣef waya. Xaṭer tura kan yiwen ur tɛebdeḍ, nɛebd Ṛebbi yiwen weḥd-s. Wallahu aɛlam. Yeɛni tamsalt-agi d lmuḥaḍarat-agi ilaqen. Wallah, ilaq. Acu daɣen tehḍeṛ-d nnek ɣef imasiḥiyen di tmurt n Leqbayel, nnek yuɣal imucceɛ akter, nnek orku di lweqt-nni n lgirra n tegrawla. Ɛerḍen Iṛumyen wakken ad skecmen Lmasiḥ ar dagi-nni, ur ssawḍen ara, imi llan inselmen, ɣer tura i ibeddel lweqt-agi. Tagi d tamsalt i ilaqen tani, am temsalt-agi i iɛeddan, xaṭer wagi c'est des sujets mačči tabou, nekk ur sen-semmiɣ ara tabou, xaṭer nekk d Leqbayel, qqaren dagi, yella yiwen ma di lemmi-k, yella yiwen d baba-k, yiwen d yemma-k, wagi ilaq, d'abord ilaq ad tili la relation. On ne peut pas couper la relation. Ad neqqim gar-aneɣ, u ad nettwali, nekkini aṭas i ssneɣ, sseɣreɣ-ten ula kada, ma kra, ttqeṣṣireɣ akked-sen, qqareɣ-asen kada, yiwwas yiwen walaɣ-t, nniɣ-as mazal-ik am zik, neɣ tuɣaleḍ, yenna-d mazal-iyi am zik, tfehmeḍ? Donc, il faut d'abord, ɣef ayɣer, tura kunwi lasbab, aṭas n lasbab i yellan. Tamezwarut, tura ulac ayen yeffren. Axaṭer tuɣal, am yeqqaren, qarya waḥida, tuɣal d taddart yiwet ddunit merra, tzemreḍ ad tkecmeḍ, illa l'internet, tella la parabole, illa meqqar l'information, ulac ayen yeffren. Ɣef annect-agi, aṭas n lesbab ad d-ikecmen, ma ad ikcem l'information. Ama zik, yiwet taddart weḥd-s, illa ccix n lǧameɛ, d netta kan i ifettun, et en plus, asmi d-tusa Fransa ar dagi, tusa-d axaṭer teḍlem, u ma yili yiwen iḍlem-ik, mustaḥil ad tuɣaleḍ akked-s. Ɣef wacu d'abord ur nettuɣal ara akked-sen, axaṭer ḍelmen-aneɣ. Yiwen ma k-iḍlem, yewɛer ad tedduḍ yid-s, ama d ddin-ines, ama mačči d ddin. Ula ma yili iṣeḥḥa ddin-ines, ur ttedduḍ ara yid-s. Ɣef annect-agi llan lesbab, yeɛni aṭas n lesbab i yellan. Walakin bac ad d-nini aṭas, c'est faux tani. C'est faux, xaṭer nekkni nettruḥu, nekkni aql-aneɣ di lmudiriya n ccuɣel diniya, ndawar, ǧwameɛ, lḥemdullah, medden ad tuɣalen, ilaq ad nruḥ s leɛqel. Ilaq ad ẓren medden, ilaq ad un bon visage n l'islam. Aṭas heddren-nni ay ttcewwihen ddin s yisem n ddin. Aṭas i yessufuɣen si lislam, u nutni d inselmen. Wagi kulli yella annect-agi. Aṭas n tegmat tella zik, tura la ḥedd-itt. Aṭas n lumuṛ i icudden ar tuddar zik, tura la ḥedd-iten. Aṭas n lumuṛ, ɣef annect-agi nekkni ilaq ad nẓer belli tamsalt-agi ulac acu ad tessugad, win yeffɣen yak akka. Yiwen ihḍer-d, ihḍer Rebbi sebḥan, ad s-nehdu s lhidaya. Nekki deg uxxam tas-d kra, ur m-skiddibeɣ ara, tdawi gma-s, baba-s, kra mi ad thedreḍ, ad hedreɣ akked-s. Tura ma yella yiwen yella deg-s lxir, la kada kada, nekk yettwali aql-aneɣ ɛla ḥeqq. Axaṭer ur nezmir ad nini nekki aql-i ɛla baṭel, nezmer ad nini sxeṣreɣ neɣ kada, mais min ḥayt liman, liman-inu ttwaliɣ-t iṣeḥḥa, min ḥayt nnesxa-inu ttwaliɣ nnesxa d win i d awal n Rebbi sebḥanu. Walakin tella une relation, ilaq ad nehḍer, ilaq kada, amma i wakken ad d-nini aṭas kada, llan ṣṣeḥ widak, yeɛni, aṭas, yeɛni, uɣalen d imasiḥiyen, akka, nekkni ilaq ad nili daymen tolérant, yak akka, envers les gens, irkelli, amek s-nehwa llan. Tis snat, yezmer ad yili d yiwen ur yefhimen ara, ur yefhim ara. Donc ilaq ad neqqim akked-s, ilaq ad nwali amek ad s-nessefhem, ilaq ad nwali ad s-nessen acu ad d-yini. Ma ur nesɛi ara tamusni, ad nruḥ ar widak yesɛan tamusni, s-nini nekki ur neɣri ara. Tafeḍ tayemmat merra merra ur teɣri ara, ur tezmir ara ad tǧaweb i mmi-s. Mmi-s ad s-iqqar d wagi i iṣeḥḥan, kemmi ur ṣeḥḥa ara. Ula di lǧiha-nni, ilaq ad nini, ilaq ad ilin tolérant. Parce que aṭas ad tafeḍ belli ad yebɣu ad yessufeɣ amyix-agi ama d yemma-s, ama d mmi-s, ama d yelli-s, s bessif. Ur ilaq ara bessif-agi, ur ilaq ara ad texdem deg yiɣallen, ilaq ad s-nessen, ilaq ad nwali anda yella tidet, ula d Rebbi yugad ara tamsalt-agi. Nniɣ-am-d yella yessawal, يا أهل الكتاب تعالوا, arwaḥ. Yessawal i widak i yeffɣen i ddin, twala yessawal i widak i ikefren s Rebbi, i wakken ad d-qqimen ar ṭṭabla, i wakken yiwen ad yaweḍ ar, yeɛni, ar tidet, ad yaweḍ ar ayen i ilaqen, iṣeḥḥan di tektabin-agi. Ccix, akken kan ad neddu deg umeslay ɣef wayen yeɛnan lislam akked Lmasiḥ, Maǧid i d-yenna amek ma d-yili ubeddel gar amdan yuɣalen d amasiḥi. Tura tamsalt irtadda-agi, ad nuɣal waqila ɣur-s mbeɛd. Ad nuɣal ɣur-s a ccix, mbeɛd ma d-nsel i yizwal n uɣmis n 12 sɣur Tasaɛdit. Ad nuɣal akked ccix Burbiya, nkemmel iseqsiyen, ccix, akidni, ad nkemmel kan ɣef wayen yeɛnan ddin. Maǧid i d-yennan amek ara nuɣal nxeddem akked win yuɣalen d amasiḥi. Nṣeḥ tamezwarut, yenna-d ɣef yisem-agi lmurtad-agi. Walakin wagi ilaq yiwen ad, isem-agi di lluɣa lɛarabiya d yiwen yellan akka yuɣal akka. C'est tout. Même di zelzal qqaren-as l'irtidadat. D yiwen yellan akka, yuɣal akka, yettbeddil akka. Wagi c'est tout à fait logique. C'est un mot, yeɛni, mi qqaren-agi linguistique, yeɛni, d win i ilaqen. Xir xaṭer ṣṣeḥḥa. Xaṭer yiwen yella akka, yuɣal akka, ma d-yuɣal akka, wagi qqaren-as yartadda, yeɛni, ad iruḥ sagi ad yuɣal da, si ddin ar wayeḍ. Nṣeḥ. Ula d Rebbi yessexdem d ameslay-agi Leqran Karim. ومن يرتد عن دينه. ومن يرتد عن دينه. Ad yili, yeɛni, d ddin iṣeḥḥan. Yella di ddin iṣeḥḥan, wagi pendant irkelli, am iqqar-agi tura, ledyan-agi d-nenna, ad yeffeɣ. Axaṭer ula lweqt n lmasiḥiya, llan wigi yeffɣen ɣef Ɛisa ɛalayhi ssalam, di lweqt n Musa ɛalayhi ssalam, irtadda, ddin irtadda, yuɣal, ومن يرتد عن دينه, Rebbi yenna-d عن دينه, mačči kan ineslem i d-yusan. Non, ومن يرتد عن دينه فيمت وهو كافر. Wagi yemmut u yekfer s Rebbi kada kada, wagi atan Rebbi yehder-d fell-as, atan wagi خالدا في النار, axaṭer yeǧǧa abrid n lanbiya, yeǧǧa abrid i d-yefka Rebbi sebḥanu. Donc, am nekkni, am wiyaḍ, akkagi isem-is. Madam aneggaru d ddin, aneggaru d ddin islami, yuɣal yenṭeḍ, amek i qqaren tura, isem-agi ar tineslemt. Ɣef xaṭer d netta i d-yerran abrid ar umkan-is, yerra-d ttewḥid, yekkes umuqran acrik i Rebbi sebḥanu, yekkes ad yeɛbed yiwen lɛibad, yekkes astehzi ɣef Rebbi i d-wwin iwdayen, anda Rebbi ileɛn-iten axaṭer-nni ttmesxiren s Rebbi, nnan-d: إن الله فقير، إن الله كذا كذا. Yenna-yas teqqarem ayen ur ilaq ara. Donc, yewwi-d ayen yerra-d, ad nini, timsal ar umḍiq-nsent. Voilà. Dagi bac ad nini. Amma, yeɛni, wagi, tura, yerna-d, yenna-d belli ma yili yiwen, lmuɛamala yid-s, ad yili ak d ineslem, ad ixeddem akk tixeṣṣarin, yeffeɣ iberdan, oui, c'est vrai, ineslem ixeddmen tixeṣṣarin-agi, surtout tiberkanin, ad ixelleṣ. Rebbi yenna-d ad ixelleṣ. Ilaq ad nẓer akka. Lkabair-agi, ma yella ur itub ara yiwen, yuɣal ara ɣer ubrid, ur iṣeggem ara iman-is, Rebbi, yeɛni, itweɛɛed-it s lɛadab, ula ma yella d ineslem. Acḥal neṭṭef Lila si Ɛeẓẓugen, seg Ɛeẓẓugen, azul fell-am a Lila. Alo, axir fell-awen. Axir a Lila. Axir. Tesɛiḍ asiwel? Aseqsi, naɛam. Bɣiɣ ad s-iniɣ, ɣef zzwaǧ, yiwen yella d akrityan akked yiwet mačči d takrityant. Parce que tigi, qqaren-iyi-d akk leḥram, leḥram, bɣiɣ lḥaǧa yeqqnen, tigi ayɣer, parce que ayɣer, deg tin ata qqaren toujours yettuḥareb akk. Donc, ur t-neɣra bac ad nẓer est-ce que yettuḥareb, jamais neɣra fell-as, pardon. Safi, bɣiɣ ad ẓreɣ nekkini ɣef ayɣer exactement lḥaǧa yeqqnen, nekkini ɣef ayɣer qqaren toujours leḥram, ilaq ara. Ad d-terreḍ, ad tesleḍ i tririt a weltma. Tanemmirt-nnem a Lila. Nkemmel dima a ccix. Asiwel nniḍen? Alo? Yegzem usiwel a ccix, ad nkemmel. Ila mi ḥat lmuɛamala, nenna-d belli ilaq ad tili lmuɛamala ḥasana akked lɛibad merra. Rebbi mi ihedder ɣef lɛadl, matalan, ur temxalafeḍ ara, lmuɛamala ilaq ad tili muɛamala telha, u iqqar-d matalan, إن الله يأمركم بالعدل, mɛa yakk imdanen, tɛedleḍ akked yimdanen, ama yella d amasiḥi, d ayahudi, d tis snat, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yuɛamil awd ayen i yellan d lǧar-ines muɛamala ḥasana, u yella yeḍlem-it en plus, wagi yeḍlem-it, tura wagi atan yuɣal ur yeḍlim ara, ki tɛamel muɛamala ḥasana, atan yeḍlem wagi, d awday, u en plus yeḍlem-it. Yettawi-as-d tursaḍ, najasa, irkelli d tama n uxxam-is, u d Nnabi, normalement ad d-nini amek i Nnabi as-ixdem akkagi ad yessusem. Yebɣa ad d-yini l'exemple. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, c'est un exemple, d netta i d lqudwa-nneɣ, netta ad netbeɛ, netta yella ixeddem muɛamala ḥasana akked yimdanen merra. Llan wid ur yuminen ara i lweqt-nni, ttilin-as i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ixdem akked-sen muɛamala ḥasana, ama ɛemmi-s Abu Ṭalib, armi asmi yemmut, yeḥzen. Bac nekkini ttimajinaɣ, des fois ttwehhameɣ amek ad tḥezneḍ akked yiwen yella yugi ad yamen. Yugi. Afiɣ axaṭer-nni yella d amdan, حسن المعاملة. Axaṭer yella d amdan yelhan, Abu Ṭalib-agi yelha, yella ixeddem lmuɛamala lḥasana. Ṛṛasul iḥemmel-it. Idan kan ad d-nini ur iḥemmel ara, ayen ad t-iḥemmel, madam ur yumin ara. Iba ilaq ad t-ikreh. C'est vrai, yeqqar-as ur ilaq ara, Rebbi d yiwen, d netta i d-ixelqen kada, walakin di lmuɛamala, di laxlaq, ilaq ad nɛamel yakk imdanen, yal amdan amek i s-ihwa yella muɛamala ḥasana. Asmi ad d-ildi asujet, ad iliɣ dinna catégorique, acu yumneɣ, yenna-d axaṭer netta par tradition, iban tura yewweḍ-d lweqt anda c'est pas par tradition, ilaq ad nili convaincu acu i nɛebbed, convaincu s ddiyana tineslemt, s lmeṣḥef, s Lqur'an Lkarim. D wa d lmeɛna-ines. Ama, yeɛni, yiwen d islam ay ixeddem kada u kada, wagi, yeɛni, amek i qqaren tura, Rebbi d'abord ad t-id-ihdu, axaṭer ulamma d ineslem, as-nsemmi, amek i qqaren tura, yeɛṣa Rebbi, ifelṭa, yeɣleḍ, كل بني آدم خطاء, on va pas le pénaliser, daɣen, d ineslem, on va pas le pénaliser. Ass-nni sxeṣren, uɣal-d rewlid, fk-d un bon exemple i ddiyana tineslemt. Aseqsi nniḍen a ccix, si Larebɛa n At Iraten. Alo? Salam ɛlikum. Ɛeslama. Salam. Lxir fell-awen. Salam ɛlikum a ccix. Lxir, lɛafiya, slama. Bɣiɣ kan ad k-id-seqsiɣ a ccix, ma ulac aɣilif. Alors, nniɣ-as nekkini bɣiɣ, sɛiɣ double nationalité. Est-ce que neḥseb-itt d leḥram neɣ mačči d leḥram? Mais toujours di la religion-inu. Fehmeḍ-iyi-d a ccix? Fehmeɣ-kem-id. Tura akked sɛiɣ ssual wis sin, ma txedmeḍ rruqya ccerɛiyya, ma tt-txedmeḍ, yettak-iyi-d limam-nni, yettak-iyi-d aman, umbeɛd aman-nni ttarraɣ-ten-id ḥaca-k, umbeɛd yettuɣal akk uqadum-iw, yettuɣal akk d azeggaɣ uqadum-iw. Fehmeḍ-iyi-d a ccix? Fehmeɣ-kem-id. Umbeɛd, daɣen yeqqar-iyi-d akk layat-nni d-yeqqar akk-nni bac ma sɛiɣ ssiḥr neɣ lḥaǧa, ixeddem-iyi-t-id irkelli, mais ad d-iniɣ ṣṣeḥ a ccix, ur ttafeɣ ara rruqya-agi n ccix-agi-nni. Est-ce que tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ, meḥsub-it, est-ce que tzemreḍ leɛnaya-k ad yi-d-tefkeḍ win ixeddmen akka spécialement rruqya ccerɛiyya? Ad tesleḍ i tiririt a weltma. Ccix, ad nkemmel kan aseqsi-agi aneggaru gar zzwaǧ gar les chrétiens d les musulmans. Bac ad ten-ncuddu. Ad ten-ncuddu kan. Tura, Rebbi sebḥanu yefka-d yiwet laya, ama ɣef irgazen, ama ɣef tlawin. Yeqqar-d, ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. Yenna-d كذلك ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. Iqqar-d Ṛebbi subḥanahu, yebɣa di la relation n zzwaǧ, tagi c'est une relation qui llan deg-s lḥuquq u lwaǧibat, llan les droits et les devoirs. Mačči am lmuɛamala ad ččeɣ sɣur-s amek i d-nniɣ akka, non, tagi d tamsalt nniḍen, ilaq ad nẓer akka, axaṭer llan lḥuquq u lwaǧibat. Tura ma mxalafen ddyanat, yettiwɛir wakken uɣur ad nuɣal, anda ad nuɣal. Azekka ad nuɣal ar ayen i d-tenna ddyana tamasiḥit, neɣ ad nuɣal acu d-tenna ddyana tineslemt. Yezmer ad k-yini yiwen ad nuɣal laïque, tamaḍt ad nettwali ala wagi. La, fi lḥaqiqa, i lɛibadat, llant lɛibadat, d lɛibadat. Tura ma yella yiwen yettẓalla, ma yella arraw-is, amek ad sen-id-nesker? Amek ad d-nesker arraw-agi? Ma yella yiwen d isem, yiwen ad s-yeqqar akka, wayeḍ akka. Ma yella d lextana, ama amasiḥi yeqqar non, ur yeǧuz ara. Ineslem ad s-yini non, ad t-nxetten. Aṭas n temsal ad d-ikecmen, yeɛni. Donc, ilaq ad nẓer belli bac ur ttilin ara wuguren. Ilaq ad, tagi weltma-tneɣ tenna-d belli acu, af ayɣer? Af ayɣer? Axaṭer Ṛebbi yebɣa ad nenǧeḥ, c'est tout. Yebɣa, ilaq ad nesɛu des facteurs communs. Ayen aɣ-icerken aṭas. Skud aɣ-ttcaraken aṭas, skud yiwen ad inǧeḥ. Yezmer ad k-yini tura atan ula d inselmen ur ttnǧaḥen ara. Hadi ma fiha. Axaṭer beɛden i ddiyana tineslemt. Axaṭer kul yiwen yettḥewwis lumuṛ i yeffɣen i ddin. Yuɣal ad yettḍellam tameṭṭut-is, ad tt-yekkat, wagi ur d-yewwi ara ddin annect-a, netta kif kif, akka. Tura, idan, af ayɣer ur ilaq ara, atan nenna-d, kul ma d-neqreb, ma yella nebɛed mliḥ, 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 atan iḥerrem-itt catégorique Ṛebbi subḥanahu, wa huwa lmucrikin. Axaṭer yenna-k, أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة منه. Donc, yefka-d af ayɣer Ṛebbi subḥanahu. Yefka-d axaṭer ulac des facteurs communs. Nekkini ad dɛuɣ axxam-iw, dderya-inu, ar kada, ar liman, ar lxir, ar ayen i yellan ḥalal, u ad s-neqqar uxeddem. Netta ad d-yas l'inverse. Mbeɛd amek ad nemsefham tawacult? Aya, ad s-nini iǧuz, yak akka. Après deux, trois semaines, ad d-bdun uguren. À quoi ça sert? Donc, tagi, c'est une question de famille, d tawacult. Nekkni di Leqbayel, si zik, yeɛni, nemzawaǧ akkagi, d inselmen, ilaq akken ad tkemmel ula d taneṣlit-nneɣ akka. Ur ǧewzen ara Leqbayel-nneɣ zzwaǧ-agi si zik, mačči kan di ddin islami, axaṭer ẓran ur ttnǧaḥ ara. Ad nuɣal, ccix, aseqsi n Radia ɣef tẓallit-nni, ma tili s tarda, nni-as ur teɣram ara, teɣram kan nnawafil, neɣ nni-ak amek tezmer ad ten-teɣrem si ṣṣbeḥ alamma d lɛica? Anɛam, tameṭṭut ma tili s tarda, yella lḥadit fell-as, ɣef tlawin n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i d-iqqaren belli ma d-ɛeddin ussan-agi ɣef tmeṭṭut, ur nettuẓam ara, ur nettẓalla ara. Mbeɛd Nnbi ucbiḥ yenna-yasen, ma yella d tuẓumin ad tɣermemt, ma d taẓallit ur tetteɣramem ara. Ma yella ur tetteɣrameḍ ara ṣṣbeḥ, si, yeɛni amek akka tura, atan ssunna si sûr ur tetteɣrameḍ ara. Amek lferḍ ur tetteɣrameḍ ara, tɣermeḍ ssunna, tagi ur telli ara, akka même la logique. Ɣef annect-agi ulac aɣram, taẓallit, ama d lferḍ, ama d ssunna. Nesɛa asiwel nniḍen si Ɛin Lḥemmam. Allô. Allô. Allô, sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam. Sslama. Ma ulac uɣilif, sɛiɣ kra isteqsiten. Naɛam. Asteqsi amezwaru, sɛiɣ asteqsi ɣef wayen yeɛnan yemma akked baba. Baba d yemma meqqrit, ur ttemsefhamen ara akka mliḥ mliḥ. Tikwal yemma txeddem aḥḍar, txeddem-as lḥaǧat ur ilaqent ara, ur ilaq ad asent-texdem. Après ma ad tenhu, ccɣel tettzeɛɛif fell-i, des fois tessaweḍ tdeɛɛu-yi ddeɛwat n ccer. Après uɣaleɣ ttḥbaseɣ, ttagadeɣ. Asteqsi nniḍen, sɛiɣ adkar-nni n ṣṣabaḥ akked lmasa, adkar, ɣef wayen yeɛnan adkar lmasa, yaha lṭara, mbeɛd ṣṣalat lmeɣreb neɣ mbeɛd ṣṣalat lɛica, ad ten-id-tiniḍ. Sɛiɣ diɣ wayeḍ, dduɛa, ssujud akked rrukuɛ. Yaha lṭara, kul rrekɛa ad d-tiniḍ dduɛa, neɣ deg yiwet kan rrekɛa ad t-id-tiniḍ dduɛa-nni, ama d ssujud, ama d rrukuɛ. Ad tesleḍ i tiririt, weltma, nesɛa asiwel nniḍen. Allô. Allô, a Ǧamila. Lxir fell-awen. Allô, ur m-d-nsell ara a Ǧamila. Lxir a ccix. A weltma, sexsi ṛṛadyu-nnem, ur m-d-nsell ara. Allô. A Ǧamila, ur m-id-nsell ara. Tɛawed ad tessiwel tikkelt nniḍen. A ccix, ad nkemmel ɣef tiririt ɣef iseqsiyen. Tagi atan nenna-d fell-as, amek nǧaweb-d fell-as. Voilà. Aseqsi wis tlata, ɣef lǧennet. Ǧamila. Allô, lxir. Azul a Ǧamila. Lxir, bɣiɣ ad nefk la question f imasiḥiyen akked yinselmen. Naɛam. Nekkini wehmeɣ akka Akka kan, inselmen ma tettwaliḍ, inselmen nekker di ddin lislam, nekker-d numen yes, mais akka tilawin-nsen xedmen les ẓẓebdat, ur ttruḥun lǧameɛ ad ẓẓallen, mi kecmen s axxam ad xedmen les dégâts. Mačči d ayen akken ara tqebleḍ, ay ṣafi, mačči d ddin n ṣṣeḥ. Tanemmirt-inem a weltma. Tanemmirt a Ǧamila, tesɛiḍ tiririt. Ad nkemmel a ccix tiririt ɣef yisteqsiyen. Isawel-d gma-tneɣ seg At Jennad, yenna-ak thuluth llayl melmi i d-yettili? Wagi d asteqsi-nni sehlen maḍi, bac ur nettɛeṭṭil ara ɣur-s. Voilà. Ad yeṭṭef gar lmeɣreb ar ṣṣbeḥ acḥal yellan. Disons, par exemple, 9 n sswayeɛ, ad ten-negzem ɣef tlata, ɣef tlata, ad d-neffeɣ 3, 3, 3 heures, les 3 heures ineggura. Tlata uqbel lefjer, 3 sswayeɛ tineggura. Par exemple, ad d-nini lefjer tura ɣef 4, par exemple, ad d-tekkseḍ 3 sswayeɛ, ad nebdu ɣef 1. Winna i d thuluth laxir. Idan yezmer ad yili ɣef 1, ɣef 2, ɣef 3, ɛla ḥsab yiḍ. Ma, yeɛni, ad yimɣur yiḍ, ad yuɣal thuluth-agi tettuɣal aṭas, 3 sswayeɛ, yettaweḍ ama d 4 sswayeɛ, balak kter. Yiwen thuluth, axaṭer d ttelt n yiḍ, ttelt taneggarut. Donc ad yegzem iḍ ɣef tlata, ttelt taneggarut d winna i yelhan irkelli n tẓallit n deg yiḍ, iweṣṣa-d fell-as Nnbi ucbiḥ. Weltma-tneɣ d-isawlen tenna-ak tessen zik yiwen ur temsefham ara yid-s, tenna-ak armi d asmi i yeẓra ttwaxeḍbeɣ, ttwekkileɣ i Rebbi, tenna-ak acu, acu? Wagi d lmektub, ilaq ad iẓer wagi, argaz-agi, akked weltma-tneɣ-agi d-yesteqsan, d lmektub. Ur yektib ara gar-asen, yuɣal ar deffir, amek yuɣal, tuɣal nettat ar deffir, yezmer azekka netta ad yili yuɣal ar deffir. Iḍerru annect-agi. Wagi di lxiṭba, iǧuz di lislam yiwen qqaren-as lɛudul ɛan lxiṭba. Wa lɛudul ɛan lxiṭba, winna yuɣalen ar deffir, yak akka, winna nniḍen, ayen i s-d-ifka yakk yezmer ur t-ittawi ara, yeɛni, ad yuɣal d ayla-s, ad yuɣal d ayla-s. Ama yella d netta i yuɣalen ar deffir, nettat ad tawi ayen i s-ifka comme cadeau. Ma yella d nettat i yuɣalen ar deffir, netta ad yawi ayen i s-ifka comme cadeau. Amek i d-qqaren lɛulama, ccɣel wagi d lɛadel, axaṭer yuɣal ar deffir. Yuɣal. Ur nhedder ara ṭebɛen ɣef lmehr, nhedder ɣef ṣṣdaq. Ṣṣdaq ḥaǧa nniḍen. Xaṭer ṣṣdaq yettili asmi nexdem lfatiḥa. Walakin dagi, d les fiançailles kan i yellan, d lxiṭba kan i yellan, donc d ikaduten kan i yettilin, d tunṭict i d-yettawi yiwen, yessaram lxir, et ainsi de suite. Ma yella ur stuhliket, am d leḥlawat, lgazuz, d kada, winna ulac acu ad d-iɣrem yiwen, axaṭer-nni iruḥ, xlaṣ. Ma yella tura tenna-d, yeqqar-as yettwekkil-as Rebbi, ur yesɛi ara acu yettwekkel Rebbi. Fiɣ xaṭer di lxiṭba. Lxiṭba-agi, tura, c'est une période n ttaɛaruf, i wakken wa ad yissin wa, tagi ad tissin lmexṭub-agi-ines, netta ad tt-yissin. Ih, ma yella wala ur yektib ara Rebbi, kul wa ad iruḥ deg ubrid-is. Ur tesɛi ara acu ad tugad weltma-tneɣ-agi, ur teḍlim ara, tella ad tleḥḥu akken tesɛa nniya, yuɣal ur yektib ara, yusa-d yiwen nniḍen, tegzem lxiṭba gar-asen, tenna-d yegzem, axaṭer lukan ur yegzim ara, ur yeǧuz ara alamma twat. Ur yeǧuz ara ad tiliḍ txeṭbeḍ-d s yiwen wis tlata. Wagi yella ḥadit fell-as. لا يخطب المسلم على خطبة أخيه. Ha? Alamma msefhamen belli kul yiwen ad s-yini nekkini xlaṣ yekfa lmektub, nwala belli ur nezmir ad nemsefham, xlaṣ. Tura netta ma il tient, dagi ḥaǧa nniḍen. Ilaq ad iẓer wagi d lmektub n Rebbi sebḥanu. Ula meqqar ad Neqqim kan a ccix ɣef wayen yeɛnan zzwaǧ, Malika tenna-k ɣef tliẓri n lxeṭba. Tura, idrimen-agi nenna-d ma yella d lmehr, ilaq yiwen ad ten-yerr, ad ten-yerr, yak akka, ma d ṣṣdaq, ṣṣdaq ilaq ad ten-yerr. Ma yella nenna-d atan hḍeṛ-d fell-as, ma yella d lḥaǧa akkagi kan simple, i yefka akkagi, ulac walu fell-as wagi. Ma yella iḍleb-iten-id, ṭebɛen, err-iten. Wagi ma yella bab-is iḍleb-iten-id, ama si lǧiha n tmeṭṭut neɣ lǧiha n urgaz, ma yella iḍleb-d ḥaǧa, mais en général, d ababat-nni d-isrusun, d ababat n uqcic, d aqcic i d-ittarran idrimen-nni, wakken d lfal, ad tawi teqcict-nni kada. Tura ma yella yesmeḥ-iten, maɛlic, ulac walu fell-as. Weltma-tneɣ Ḥǧila tenna-k tesɛa weltma-s d tamecṭuḥt, txeddem zzit s ticcert, tenna-k est-ce que tezmer ad tẓall akkin neɣ ala? Tura, zzit i uqerru, ma yella cwiya kan aman ttawḍen ar daxel ar aqerru, anda tella, ad d-nini aglim n uqerru, bḍan tḥuss cwiya, uma cwiya, iǧuz, maɛlic, xas akken yella cwiya n zzit, maɛlic, maɛlic. Ma yella ur yettaweḍ ara akk aman ar daxel, yeɛni, n uglim n uqerru, dagi obligé ilaq ad tekkes-it, ma yella c'est un empêchement, ḥa'il, qqaren-as wagi lɛulama, al-ḥa'il. Ilaq ad yili lḥa'il, xaṭer Rebbi yenna-d: وامسحوا برؤوسكم, ṛṛas, ṛṛas, mačči d acebbub, acebbub nniḍen, ukan d acebbub tameṭṭut ad temseḥ ukessar kan anda yella acebbub-is. Non, D aqerru i d lmeqsud, d aqerru i d lmeqsud di lwuḍu, f annect-agi ilaq aman ad awḍen cwiya ar daxel, imusnawen nnan-d ma yella wwḍen irkelli, au moins ad awḍen dans quelques parties n uqerru. Ncallah. Nniɣ-ak f waman n lewḍu, nniɣ-ak ma dɣa ma texdem lewḍu, ma d-tawi lewḍu ɣef uqerruy-is, nniɣ-ak ma yedda-d unẓad neɣ acu, ma yella ur lhan ara waman n lewḍu neɣ ala? Non, wagi, maɛlic ad tkemmel fell-as, la yanǧusu, ulac, mačči d nnaǧasa, acebbub ɣlin-d cwiya daxel, ad tkemmel s waman-nni, ulac walu fell-as. Gma-tneɣ Ḥsen, yenna-k yexḍeb-d yiwet teqcict, yenna-k ẓrat tlata iberdan, texṣer-iyi nniya, yenna-k yuɣal aḍar ar deffir, taqcict-agi yenna-k dima tettru, yemma-s daɣen tenna-yas ma teǧǧa teqcict-agi-nni. Tura tamsalt am tagi, wellah ma d radio gaz d lǧawab. Axaṭer tamsalt ilaq yemma-s ad teqbel, xaṭer waqqa ad tesserfuḍ yemma-k. Ha? الجنة تحت أقدام الأمهات. Xas akken mačči d lḥadit, walakin ṣeḥḥa, xaṭer Ṛṛusul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d win iḍuɛen yemma-s, yemma-s tlata iberdan. Atan di cmal lǧennet. أمك، أمك، أمك. Tura nezmer ad s-nini, la, ruḥ eǧǧ-itt direct. Ilaq ad yessebba, ilaq ad yehḍer akked yemma-s, ilaq ad twali, ilaq, mbeɛd ma yella atan hḍer-d ulac lmektub, ilaq ad tẓer yemma-s ulac lmektub, ilaq ad teqtaneɛ yemma-s wannect-agi, i wakken ad yili rriḍa n lwaldin. Xaṭer riḍa n lwaldin min riḍa illah. Ma rḍan lwaldin, yerḍa Ṛebbi fell-ak. Ma yella sexṭen lwaldin fell-ak, ula d Ṛebbi yesxeḍ fell-ak. Nekkni ur nettmenni ara yiwen ad yesxeḍ fell-as, surtout, surtout tayemmat, surtout. Parce que Ṛebbi iweṣṣa-d aṭas fell-as, Nnbi ucbiḥ iweṣṣa-d aṭas fell-as, d tamezwarut uqbel ababat. Min lkabair. Naɛam, min lkabair, lɛuquq lwalidayn. Voilà. Weltma-tneɣ Jeǧǧiga tenna-yak tesɛa baba-s yettẓalla di lǧameɛ, yettẓalla normal, tenna-yak mi bṣeḥ deg uxxam yettẓalla ara, tenna-yak. Tura ur ikemmel ara aseqsi, nruḥ ad s-nini acu ssebba ɣef ur yettẓalla ara deg uxxam. Tura ma yella ssebba, ilaq ad nẓer acu ssebba, walakin taẓallit ur tesɛi ara ssebba en général, axaṭer ma yella ur tezmireḍ ad tẓalleḍ s ibeddi, ad teqqimeḍ, ma yella ur tezmireḍ s iɣimi, yeɛni ad testelqiḍ akkagi, ad teqqimeḍ ɣef wussu, amek tzemreḍ ad tẓalleḍ? Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, yenna-yas i win i d-yusan ar ɣur-s, ma ur zmireɣ ad ẓalleɣ, yenna-yas: صل قائما أو قاعدا أو على جنب. Yeɛni, lmuhim, ẓẓal i Ṛebbi sebḥanu. Ur neẓri ara acu ssebba f ayɣer ur yezmir ara ad iẓẓal deg uxxam. Ma yella yezmer ad iẓẓal di berra, automatiquement yezmer ad iẓẓal deg uxxam. Ur neẓri ara, au contraire, des fois yezmer ad iruḥ ar lǧameɛ, ad iẓẓal deg uxxam. Maɛlic, meɛdur, wagi meɛdur ur yezmir ara. Ama ur yettẓall ara deg uxxam, ur nefhim ara acu ssebba. Rubbama ad d-tɛawed ama tura, ama tidwilt ad d-ileḥḥun. Ncallah. Ccix, weltma-tneɣ Lila, tenna-k sɛiɣ double nationalité, tenna-k ur ẓriɣ est-ce que yeǧǧuz neɣ ala. Tura, zik di lweqt n Fransa, neẓra belli aṭas imusnawen di zzman-nni, di lweqt-nni, tigrawla, ftan-d ur yeǧǧuz ara, f ayɣer? Axaṭer tella Fransa d taɛdawt i Izzayriyen, tella ad tneqq lejdud-nneɣ, tella tebɣa ad tawi akal-nneɣ, tella teɛtada ɣef cceraf-nneɣ. Donc, imusnawen nnan-d ur yeǧǧuz ara. C'est tout à fait logique, et c'est d lfetwa i ilaqen di lweqt-nni. Walakin tura, il y a des relations, il y a, ttruḥun ar dinna, ttasen-d ar dagi, ikfa, yeɛni, ma d-tiniḍ yella ṣṣulḥ gar-aneɣ u gar-asen, donc ulac walu fell-as annect-agi. Tenna-k daɣen a ccix, ɣef wayen yeɛnan ṛṛuqya ccerɛiyya, tenna-k tterqiɣ-d ar yiwen, tenna-k kul ma sweɣ aman-nni, ḥaca-k tettarra-ten-id, tenna-k ur ẓriɣ ara. Tura, daymen nenna-d ṛṛuqya ccerɛiyya-agi ilaq ad teffeɣ i ubrid-is. Ṛṛuqya ccerɛiyya d ayen yeɛni yelhan, ṣṣeḥ, d awal n Ṛebbi. Ṛebbi d-iqqaren: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Iqqar-d wagi d ccifa. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Illa qqar-d d awal n Ṛebbi sebḥanu, a Ṛebbi err-it d win ay yekksen uguren, d win ay iceɛcɛen, yeɛni, idmaren-nneɣ s tafat, d win ad d-issemɣin lxir deg wulawen-nneɣ, ṛṛabiɛ, akka yella ideɛɛu. Awal n Ṛebbi n ṣṣeḥ d ddwa, yelha yiwen ad t-iɣer, yelha ad t-iɣer i waman, ad ten-isew, bla ma nekcem akk yerra-d ur d-yerra ara kada, yelha ad ternu, ama tettḥewwis win akkagi, ad twali limam i yesɛan akkagi lexlaq, yesɛan ddin, i iḥefḍen awal n Ṛebbi, yesɛan nnesxa, truḥ ɣur-s, hada ma kan. Ncallah. Weltma-tneɣ seg Ɛin Lḥemmam, tenna-k ɣef yemma-s d baba-s ur ttemsefhamen ara s waṭas, daɣen yemma-s txeddem-as lumuṛ ur lhan ara i baba-s, tenna-k à chaque fois nḥuɣ-as i yemma-s, nettat tedɛu-yi-d ddeɛwa n cceṛ, tenna-k à chaque fois ttarraɣ aḍar f wannect-agi. Tura daymen atan nezwar-d awal, ilaq ad txedmeḍ lxir i yemma-m. Ma yella twalaḍ belli teɣleḍ, ilaq ad teẓreḍ amek ad s-tessawḍeḍ nnaṣiḥa, c'est avec, yeɛni, mubacira. Ur ilaq ara ad truḥeḍ directement ɣur-s i wakken ad k-d-texdem ddeɛwessu. Ur ilaq ara ad naweḍ ɣer wannect-ayi. Ma yella nwala belli merra merra nnaṣiḥa ur tt-tenfiɛ ara, afḍal ur tettenṣaḥeḍ ara yiwen. F wannect-agi imusnawen qqaren ilaq ad teẓreḍ ma tenṣḥeḍ yiwen, acu n lweqt ad textireḍ, anda amḍiq, i wakken yiwen ad iqbel ayen as-tiniḍ, axaṭer tanefsit ixleq-itt-id Rebbi, yewɛer i wakken ad teqbel nnaṣiḥa, s lxuṣuṣ ma yella yiwen imeqqer fell-ak, s lxuṣuṣ ma yella d netta i k-id-yesɛan am di aseqsi-agi. Merra merra, yaxi ur tenṣaḥeḍ ara, ad teqqim lɛalaqa wala tenṣḥeḍ. Ilaq ad nissin annect-agi. Ncallah, ncallah. Nek ɣef wayen yeɛnan, nek ladkar lmasa, nek ma txedmeḍ mbeɛd taẓallit n lɛica neɣ ala? Ar imusnawen, llan ladkar, adkar n ṣṣbeḥ, wigad ibeddun si lefjer, mi yekfa ṣṣbeḥ, tzemreḍ ad t-id-tedɛuḍ, mi teẓẓulleḍ kan ṣṣbeḥ, ama d ccuruq, tzemreḍ ad t-id-yaɣ. Ama adkar n tmeddit, si lɛaṣer d asawen, mačči même pas, yeɛni, même si lɛaṣer d akessar, yuɣal d lmasa, bda yiṭij yettṣubbu cwiya, axaṭer llan ladkar n deg yiḍ, deg yiḍ. Donc, yezmer ad d-tɣer ladkar-ines, adkar n Rebbi sebḥanu, si taẓallit n lɛaṣer alamma d lmeɣreb. D'ailleurs, ɣef wannect-agi, aṭas imusnawen i d-iqqaren, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen: لا صلاة بعد العصر، لا صلاة بعد العصر، yeɛni nnawafil, ulac nnawafil, ulac nnafila, alamma yeɣli yiṭij. Ɣef ayɣer lɛulama nnan-d i wakken yiwen ad ixdem tagnit-nni i ladkar, i wawal n Rebbi, ad iɣer, akka, yeɛni, d-yusa di aṭas n laḥadit. Nek daɣen dduɛa ssuǧud deg rrukuɛ. Di rrukuɛ, mačči d dduɛa i yellan, d ttesbiḥ i yellan. اللهم لك سجد وجهي, aṭas n ddeɛwat i yellan, yeɛni, mi qal, yeɛni, d ttesbiḥ n Rebbi i yellan. Ama di ssuǧud, oui, i ssuǧud, ad idɛu lɛebd, u d'ailleurs yella lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i d-iqqaren, أفضل الدعاء دعاء عندما يكون الإنسان ساجدا، لأنه أقرب ما يكون العبد من ربه، فأكثروا فيه السجود. Ama di rrukuɛ, yiwen d ttesbiḥa yekter, ha? U llan kra n ddeɛwat akkagi, i d-nniɣ akkagi, yuɣal yiwen ar ɣur-sen, ad ten-id-iḥfeḍ, au moins yiwen neɣ sin, ad ten-id-idɛu, mačči kan سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم, yekfa tlata iberdan yenna-d سبحان ربي العظيم. Yella dduɛa, سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره, wagi di ssuǧud i yella. اللهم لك ركعت وبك آمنت. Lmuhim, aṭas i yellan akkagi. Ur tent-id-ttḍekkreɣ ara, xaṭer, avec le temps, yeqqar yiwen ma yili, ur d-ttasen ara akka bac. Lmuhim, ama dduɛa di ssuǧud. Ncallah. Weltma-tneɣ Ǧamila i d-yennan ɣef, gar, ad nuɣal ass-agi ccix ɣef Lmasiḥ kan i deg lislam ad nemmeslay. Nek, xala d-iqqaren, yiwen d ineslem, lameɛna les problèmes i yesɛan gar twacult akter n win zeɛma yumnen s lislam neɣ yella d akrityan. Tura tagi ur nezmir ara, nekkini ssneɣ, rubbama llan aṭas n les cas i ssneɣ, ur ssinen ara widak i ɣ-d-yettmeḥsisen. Aṭas i ssneɣ belli uguren meqqren mliḥ, mliḥ, mliḥ ma xtalfen di ddin. Axaṭer dinna tuɣal d tamsalt de fond, mačči d tamsalt n sufella. Nekkni neṣṣeḥ aṭas n temsal i yellan sufella, mi kan ad nuɣal ar awal n Rebbi sebḥanu, ar laḥadit, ad nuɣal ar lɛafu, yiwen ar ssmaḥa, yiwen ad yettsemmiḥ, yiwen ad yettaǧǧa si lḥeqq-is, ad ruḥen uguren-agi i yettilin gar inselmen. Axaṭer nettafeq ɣef timsal timeqqraḥanin, ha? Ma nettafeq ɣef timsal timeqqraḥanin, timsal timecṭaḥ, aṭas n les familles, ssneɣ nekkini d tiwaculin, zemren ad ilin taẓallit ternu, yeɛni gar-asen, tagmat, win iɣran, leqraya, lecɣal-agi akk irennu aṭas, aṭas i twaculin ma ilin d tinselmin. Ma nettebɛad, nettebɛad, c'est comme ddyanat nniḍen, beɛdent di kra n temsalin, nekkni nettebɛad di laxlaq, di lmuɛamala, c'est tout à fait logique ad ilin aṭas n wuguren, ad d-ihdu Rebbi lxelq-is, nekkni dagi, amek ɣ-d-qqaren tadwilt, yeɛni n ddeɛwat n lxir, ncallah. Rebbi ad yedɛu, ad d-yestajeb akk i wigad i yedɛan annect-a, ass-agi waṭas i ɣ-d-iḍelben i wakken Rebbi, n lǧumuɛa, i wakken Rebbi ad ten-icefli, i wakken ad d-rren arraw-nsen ar ubrid, i wakken ad d-rren aḍar, i wakken ad d-uɣal tegmat, i wakken ad d-yuɣal lxir, ncallah, ar yuk, yeɛni tiwaculin, ar yuk, Izzayriyen, Leqbayel, lumma tineslemt, ncallah. Tanemmirt-inek a ccix, tanemmirt a ccix Burbiya, kečč i d-yellan di tedwilt n wass-agi-ni. Ttiɛad ddurt i d-iteddun, d yakk iseqsiyen-nwen i ken-iceɣben ama di lumuṛ n ddin neɣ di ddunit, si 11 alamma d 12, dima akked ccix Burbiya, ak-d-iniɣ tanemmirt-inek a ccix, u lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin ajmaɛin. Tanemmirt.